krogom gant ur wiladenn en amzer. Da genta e welom mein benerez bras kenan, mel divel evit an darn vrasañ an eo. E pen kenta e sonje an dud e oant dismantro un templ. Bremañ e wezom e oa ur santual an e veze a zeulet doue e bet amañ. A pez a welom e ore vinoù daou monument kan, savet e fin an el kanvet pe e dero an trede kanvet. Ar vein vraz, benet e greunven ar vro, a yed a ober daou vozoleon. Bodet e oant bet ep pritousek, me gant klochedou metal. Aneket a vala mod a red ar c'hanvezhou en em gav ar bloc'h mein strewet evel memaint bremañ. Diskaret e vo ar savadurioù gant ar varbaret en trede kanvet evit lerez ar klochedou metal. Gwerzhet e vezen ker evit bezan teuzet a treusfurmet en armoù. Skler eo e jom ur zichen, met diez eo divinout ar peurest eus ar mozoleonoù. Evet kompren gwell ur penaos e oa ar mozoleonoù, neus nemet kemer un dron a selloù eus a lec'h eus an er. E gise eo anat e oa daou savadur, un an chomet e zichen en e blas e gile diskaret pen da ben. Hag evit lakad ar savadurioù varvel en dro, ez eus bet gretz ket dennoù sintezen. Tostan ouz ar monument kan kenta, at savet e golonennoù, at toet evel maouar. Er fons, war ur zichen, e oa ar c'hourf men a oa enna eus jarl kan. Inienel eo ar mozoleon kentamañ, an e oa enna nemet ludu perc'hen al lec'h. An el savadur, brasoc'h egel e gile a oa gronek gant ur voger. Ur mozoleon e oa ivez, met evit an holl dud a vever ar memes lec'h, ur familh hag esklaveret. Bodet e oa o ludu an ur c'hourf greunven kizellet. Neus nemet disken un tammig, a treuzi ur pontik, evit en em gavout dirag aspadennoù a genkiz galian a romon. Divar ar pez a chom eus ar mogerioù e c'heller at kavout steun ar stavadur. Ur vilaol ger e oa, gant doured a tomerez, kinklet gant mozaïkou a livadurioù. Hag un dra e verk a oa. Adaleg ar pen kenta e oa ur mirler dour er genkiz, ur blor bras meurbet a greunven monolitek kleuziet. Gant kan o ladurioù plomb e veze kaset an dour da lojeiz beteg ar c'hibeldi. Gwelet eus an er e o skleroc'h steun ar savadur, a gwell ur c'hoaz gant skedennoù sintezen. A drugarez deo, c'hellom at kavout a lodenn genta eus an ti er gevret. E fin an el kanvet, pe e pen kenta an trede kanvet. War lec'h un tan gwall moar vat, e voe at savet a brased ar savadur. O spennet e voe lodenn ar gwalan. Ar pez pella e retter eo ar pez pompadus. Everk eo diouz event a diouz penvidigez e ginkladur. E bars e oel e c'hoaz aspadennoù ur feunteun reunven kelc'hiek. Ne ket ken stur mogerioù ar salma ouz mogerioù all ar villa evit marc'halje ar wel adenerien gwelout ar stank artificiel divar ar saven. Ken dalc'hom gant ul erkuz e c'hoat. Setu geriadenn dilezet gleda. Ur geriadenn eus an daouzek vet kanvet d'an ebeutañ. Ur lec'h degemer evit ar veajourien hag ar birc'hirinet eo bet. Tamm eo bet dilezet. Hag e 1933 e oa et kuit an anezidi diweza. Ne oa ket adredan an e relet ket labourat ar parkeier gant mekanikoù. Abaoe 1910 a pevarugen eo bet kempennet, renevezet, hag ez eus bet staliet un diskouezad e gostilio labourdou ar koz ermez. Gweladennoù enchet hag abadennoù a vezozet evit treuskaz memor al lec'h. Hag a drugarez d'an delwennoù eo an nezet kleda en dro gant tud a bep seurt. Tudennoù glas o blev, an daouvr ur mein, an vet chilaou a preder, Bouddha, Halloweenet zo ken. N'emaom ket an unan pen. Hag evit e chui, un iliz evet just. Ini lestar, savet etre an daouzek vet hag ar c'hwezek vet kanvet, un iliz gant un dibarder e pebar e Frans. Talben kornog an iliz zo ur c'hlordi. Amañ ne relom ket komz eus un tour iliz evel e breiz, met stil ar vro eo. Deon tre, renevezet eo abet neus ket pell. Bolzioù goteg a welom da genta, a ur prenez droman, met ar seurt meskad a zo an eo e kal selijioù all. Klaskom un tammek. Un nebeud elwennoù zo, togennoù kizellet, traoù a c'hell ar kavout e lerioù all. Petra zo e bar amañ. Evit gouzout eo red mont ermez a sevel an daoulagad, an iliz nemeti e Frans gant un doen soul eo.
Etre 1909 a 1960 a trihugen e oa bet goloet gant un doen sklent. Marc'had mator e oa met kollet e doa an iliz e dibarder. E 1907 a trihugen e vo estaliet un doen soul, met gant kors, evit abegou ekonomikel. Hag e daou vil eiz, pa voeret at sevel an doen e oa bet graet gant plus segal evel gwechal evit ur brasa plijadur.